Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Kongbara amsai wong kena tuini beyal laman ni beyal thong ni beyal nukjak mani mai kena sini dopane tibibot sinoro mang plekasai paika chung sawi manka thelakong bisi bai khopjak hai kaba thelakong andat ni ngai champa sorma kamibo chung lukurok chungna rihomani yagulo dopane tibi team song thangwai ara ground report thangkang kena sawi manka ara amsai ni lukurok blaine lahar hamyetai tei hamya nungwai matok mani bosor romoi orne tei ni bial matok mani yongkla tokui thangjak hai rogo use khlai mani bagoi no amsai ni lukurok blaine rogi sugi manjago sak hamya ungo tai bahog rok sabo ne oni lukurok bai kok salai mani mangpli blaine wana masungsa haste hafang tong tei bo mahai rokhe khaibi tongjak mani cherjaya boot nani pro kaisina thangui hog butaro thanglai mani pheba boot pai kang kene siring sorop ungmani mai kene o amsani champa sarma lukurok blaine kha khamjak mai kene chungna dopane tv na riya khone chung ground report thangmani mangpli blaine kotor nai nei gade choyakari dopane tv hai nai lamso khapani takokte bukhok song chini dopane tv jara lukurok nai tongnai rok ni bagoi chung kaisa jaga bo phaibi shok phaijak je kona beganao chini kongbara rok tongnai borok bo mahike tong boroni parani belaini jingjal chung sawi manka tini o parao phai shok phaijak thelakung bisini andaro je champa sorma kamibo kaisa belaini nangkukmani lamani no teibai tei teini obostha je jingjal ung tongmanano o parani lukurok je chungno dopani tibini rihop kha je oro visit khlai phainani bagoi mai kono chung broni je lama hoite lahar tei borok teibo mai ke cholewui tong abarono chung sai togui nainani bagui ni tabo o parao phai shok phaijak mai khna tini first nok no phunuknani thangui tongo je oroni cameraman no koinai kisang phaidi borokni omono para bisingo thangjaknai je kaisa lama main road che hindui mano phiaba or jaga nok mangpli nugui man khana nai nei gadi si chungtai bo sawi man ka parao 50 family hai tongo poribar phiaba o lama chinsi borok hingnani nango watui phrong kangke nai nei gadi bumahing tong teruk sak diyang dige chungtai bo phunuknani saitoknai belaina wanama sungsa chini kongbara area wa onkana mahaje beserbak nukjago sudo champa sorma o kaseya chung jaga thangkangko taibo belaina jungjal nukjak mani bo mangpli nok joto media rogo nugui bo mankana yang bo phaibi chak phainani bang ang koinai yang bo chak phaigra de kisa nai nei gadi o lama ni condition nai negre belaina wanama sungsa phiaba amosi para bisingti thangjaknai hene chung sawi manka borong khoktoi phiaba oro jagao watui phaikangke mo pura kwagoi thangsnai yasi silama phiaba aro kusung cpm hondi congress hondi tei ni bjp hondi haste hapang khamani yagola boot chimi nawi thango phiaba tabo boot paikangke oro wai bisek bosoro waisa phade phai phebono chung samaya sudu boot nawi thango jodi nung public ni boot na kangke obviously nung phai visit khaibi nung mosakle khaina nang phiaba chini amsaini lukurong kangke bo jungjalo ma tongnok nugui man khana lahar rok boni yagola teruk yang phaidi chungtai biya thanglai pinai maikani tini choyakari nai toni chini dophan tv no champa sormani kaisa blaini jungjal no teibi chingtag oro phai shok phaijak choyakari nai toni dophan tv no oro no kisa ba khalai tong nung sing I can know some just some man of or I can Phaidi bon yagola chungbutai kaisa mangpli kotor nogno phunuknani thangui tongo je o champa sorma chung saiman ka jetai singo je saka je 50 poribar o para kaisa tonglaimani para joto milabi 50 poribar rok nai negadi tuini obostha o tuino subrok use khlailai ma tongmani
cameraman no koi nai yang di kaham ke sak na ni bagai nai nei grade or jaga kuno wall rojak kerei or ja kisho yongla bas hojak tui nai nei grade embru nukjag yongla tui tu kukmani tai or jaga bo tai bising nukha dinadi makun safety kerei যদি মা হাই তৈনো সি চিনি তেপ্রাসা লুকুরক বহগ সকাংকে নিনি রোগী তানি মানজিয়া তংনাই নাই নেগেদি আসে তৈ হামিয়া বাইসি সলো লাইতো নাই নেগেদি তৈনো অবস্থা অমসি 50 পরিবার ও তৈনো তাং নুংলাই মা তং ইয়ংলা বাস হজাক বেলাই নুয়ান আমা সংসা নরগ নুই বুমান কানা যে তৈনো অবস্থা নাই নেগেদি পুরা খোলা মেলা নুকজাগুই তংগুই ইয়ংলা রকসে তৈতোক থাংজদি মনে নুখাंके রোগী তো মানজাক সিনাই বলে যতনে সাইমন মাই কিসি তংরজাক তংকে নাই নাই গদে সাগরাডে ভাই সাগরাডে তিনি যে নক তৈ কদক মা বস কদক রমবই মাই ক নক তৈ নুংলাই মা তংমনি 50 বছর 60 বছর কানাই হাকা নাই সাদি নাই সাদি 50 60 বছর কানাই হা ও তৈনো जों খাও নংমানি के और सरकार रक फाइबो जे नक तै नुं तंगमनि रक नले बरक फाइबो विजिट हाय कबने नायसंफा वाइ साफा आंलन मालाय और नायसंफा जरखनो याखब्रावनो ओ तै रकना से कदक मा बस रमबो नक जे नुंलाय तंगमनि नुंमनि यागोल कोन रोगी सुगी रक बने मानजा मा जागो तत्रा साबायो नुबायो सामंगाव मारावो हाय तंखतार गुवार ता हासदा हापां तो बीजेपी खलाइबि तंगो के बीजेपी हापां संनो सरकार नो नुक्तमा ककसारना आसे कदमा निर 50 फेमिली हाय के परिवार रमबै जे कदमा बसरम तै बेसिनो नुंलाय तंगमनि के सरकार नो तमा नुं ककसारना ओ तै तसे काहाम खलाइनानि बागुइले बाहाय वानसक आंबो सासिं जाबदे सा के निनि बमु सागादे बाय राधा सखी निनि पारा और बुलना राधा सखी जमतिया नुगुइमान कना बिलाइ नवान आमा संसा तै तो जों जतनो सावैमान जे जलेर अपनाम जीवन फ्याबा तै से एक नंबर हामिया माइक जों दारा बाय कक सालाय फिनाय दारा साग्रादि नों तो और पारानि बुलना गांके ताक जों नुका लामा तो जों ताइसिंग फनगुइ फायका ताबु तैनो सालायसे माने जे तैनि कंडिशन तो बिलाइ न हामिया को वाटै रक तै तोर खांके तै कपलंग संग आप्रले बो माइक बो जागन तै नुंलाय तो afro hongke ba watui tui obo tini nargui rok rasagui rok manung oro tui omo pura kuplung ong afro ke engke sing omo bazar thani bahaino sini nai nai de yakrai rok hamia ani narka phangsa burano tanai si omo yakrai rok bolayo omo hai rok obostha ma ong sung ka o tui jeni rok nunglai tongmon bisok bosor romoi ma o tui no use khlai ma tongmon ontoto bauno bosor moton ka kha ase kedukna ani susuni thangni sangni chimi सरकार तो थांगो फाइबो ओंका और जागाबा बो सरकार वाइसे सग और बिजि देखाइ नै फेको तैनि बागैले borok haino boni jera simisi kisa elu melu safayo bot paikha hangka borani kono nikhos hai krei borok program krei के ताबक तो हास्ते हापां तो बीजेपी सरकार न खाइ तंगो का ओ ताबो न नि एरिया वने जे खरक से एमएलए बतंग बरम गन रामपद जमाते बोले ओ पारा रावगो तैरौनि बागै लाहार हांको लामा रौनि बागै बो फाइबि नाइफिमानि तरत bo phai nai phema krei mung ama haino patin kaisa si deksari thang chini bazar sobawo asuksi bo sono kono program saya के पाइथागो ताबो जे सरकार न जे न पाराबो तै अन्तत काइसा काहाम नंजाक न नि बागै सरकारनि बखाक तैलेनि नि रुपये साइके बो सान मुबो माहाय तंना जों तो सानै tongo borok reklaisi जोंबा मानसि नाय माहाय borok no to जों बारबारे koyo borok ba sono जों soiriwo application rok nana terok soiriwo borok tam khai जों to sia borok reklaisi जोंबा मानसि नाय to hai request khainai जों buskang sarago borok no जों barbano khai tong ta khana borok naidir yada boto जों saimalaya borok thanai जों su hambai dara na ka dara ni sinemo ni bomo moniram koloi parani na hambai nogoi man kana broni जे एरिया वा तैनि जंजाल तै लामा रौना बरावनि खोक्तै नाव बखनाय मान kana तै काइसा बिलाइ नुवा नामा संसा बना बो फनुगनि थांगoi तंगो yang teruk teruk फाइनान बा आं कयनाय कैमरामैन न
nurok nugui man kana nai negerdi o bufang kaisa bojak baisi parani 50 poribar o tuino bari tongo jodi sarkar chai togla hangkhe or jaga kaisa hanging bridge phano kaisa sikon tia just borok cholachol khaima droni phano khai rok hangkhe borok ni bangui busukmo subida rongnai phiaba nai negerdi omo to soriya omo ek dino baibi thangnai phiaba oro ching chirai okra jara lekha porenai bazar hujar thangnai yang chi mamalu jara boyos korok tai busung nukha je ration mairung nanai rok tei ek dino watui season tabok to toroi thango tabok kisa kom ungjak ration mairung teibai bazar hati khai phaiporo yang sing bomai ke malnai nai negerdi omo sujara ke chini bukong barani am chaiwo kemai ke tongrojak jara general o chung thangnai khangke borok ni main road hoito suru khai thongdik dia subidar khaijak phiaba chini kongbarani area bo angka tmani mai khaijak blai no wana ma sangsa nai negerdi और बोमाई के मालनाय होनो जरा बयस्क बुरा बुरी तो जतनो लाइसिं तंगले और बोमाई के बालनाय जरा सिखला चराय रक हिंगुइ मानो फियाबा नाय नेगड अने क्लाय लांगा पूरा तैबो Orang pura kelajak tong borok. अने क्लाय जक तंग ना Terai khorok nai. Eke bisa burat teteh mah hai. No sai bosor kajang nata bata man tong ha. Rok tarok kelajak. और तै बखना का और जगाव कने कथाम न क्लाय जक जदि माय रोड क्लाय अंगे त तै साजनाय करे बिलाय न वाना मा संसा तै बचिन yang mangpli tong kho naijak nai mai kan joy kare nai tongli chini dofan tibino Aram nan bisma ba. Aram nan. Tadi birthday. Oh, patu lu wai. लेमो सोसाइटी जखता बहुत फेमस Bai nang ge khako kitera nai. खगक सा खांखे Nang ko bichari tong lai. abon bangwin chanok no mangpli phunung ni thangwi tongo o parani ne boni je lama lahar ni condition wati phaikan ka bo mai ka kwa goi thang jeng bono serai serai no phunung ni thangwi tongo yang teruk teruk phaidi o lahar ching ne o parani amsai lukurok bazar hondi school hondi office kachari thangjangnai o lamsing ne phaba or jaga nok lama nugui man khana negradi kesar mazaro ke sekerei sing bai ke borok chola phera khaini nai neger blai no wana ma sangsa जों तै बखनाम का जे बरो आमसाइ नि लुकुरok गोबांमा सरकारिनि थारिबो हास्ते हाफांनि थानिबो borok road rok no samjak phiaba rinai hinai saboi klangoi tabo kodokma bosor lai bi thangkha phiaba khaijak gya makono lukurok chungni rihomani chungna no mangpli phunugui tong nai negerdi laino wana ma sangsa hororogo bo mai ke boro use khlaibi tong yang chak phaigradi na dis sai beche mungsa krikha pura drain tuisung se chai thang sunai negerdi yang roko ma ka khairi yang ha ka watoi babrung ne tui lai khangke pura no mo bai thang snai di yang bahai bura buri rok bo mai ke horo oro lai nai negerdi laino wana ma sangsa omo ni chini teprasani birman te kaglang liya je sukphano haste hafang khawai tongdi phiaba nai phainai bo krei mo no birman chini teprasani tai bo phaidi biskang sing phunuk nai ora tai cameraman no koina hindi gite sa phaidi nai negada ma tai bo wana ma sangsa horo rogo bura buri hondi jara betari krei mokol nuk the rok jodi phaikangke oro kalai langma phani chowani chance tongnai negadi bisu kuthuk nai kesa o parani lukurok cholai ma tong nai negerdi pura tuislung chajak or ni klai khangke langma phani thangoni chance tong asu kuthuk omo kaisa lama borok parani laino wana ma sangsa nai tongdi chingtai bo phunuk nai
yang besak faidi nai negar di o lama ni condition haimang si phya ba ha ke ma tong la jago keduk ma bo sorom boi tui ka hamma nung ya lama to hamya nirok nugui tongkhana tini champa shormani je borok parani jingjal chung mai kana dofani tv visit khai phaibo lukurok no phunugo jara chini mangphi nuk tongnai rok jotono chungno support khaidi chung joto lukurok ni bagui ni chung chai togui tongo kaham hamya phunuknani bagui among bolong tukman hainai dara khoroksa o parani lukuni borok no chung bobai malaika bobai chung kok sabani chai tongnai sagardi dara tini to no ni parabo je lahar hai ke ba lama hamya no tv chung no parabo tini visit khai phaimani ang kabangma hamya bunuka tini condition bo blai na hamya ni raong ka ke o lahar no tv je busuk kuduk romboi hai lama hamya ka tongma tomani sagardi bo ke chung ke sibian je nore song sibian borok chai tong from simin ne bot gan aro ke borok phaiwe meeting khai phaiwe jotono no po lonai lama choling lonai borok sa phaiwe bot pai na ke siring nikos ke pai bu nores ba ke thang jo kisu bu han bo cha ja erisini bo ha ken pai pai ma ya ke ba chung tuma khaisni ba palmal ya hai lama hai ba ke sinai ma tung su tui ba hai ba ke noi ma tung ha oro ke kus kala leyu ke kala yang ya Ke o lama no tv ni rok le ta haste hapang ba titi edisa hapang ni bakhak tei je o lama no snamui ridi hanai ni rok application hai ke ba mahai rok ro horjak ro le tere to application chung age rekhe ro lai ma ya chung bo hai ke o chini yang ba school phaiwan sa por khara por ro ke chung tara no tui ba ro tui photo busang jora ro ke tui ba ro si por khara ro ho ke lega pora kri application age ro ma ya ta le ro la ha sok pan ha le sa tong bo sok ya ko ba nu ya khosa ba bisa sagra le yang tong ha ta chung ke no o para champa shorma je para tongmani abo busuk family rok nai o para bo chini oro family ke joano poribar ka kauna ke jotono o jara oro para tongnai rok jotono o lama chingna jatayat hai ke ba thangphai malai songna uru chingna asuk lai song ke ayang ke purai 35 poribar unai je lai sok unai ta je yang hatu tongnai ke asuk 35 poribar unai asuk roti lai sok tongnai ayang ke watui season nogong kang ke omo to tak hai to tongyab lena watui season nogong ke tomo pura se sing thangna kagui thangui ma uta ke tabok to tai kaisa semundara no tabok to je tipra haste bo je bjp sarkar ke tabok titi edc wo to jara tipra ma takai tongo kang ke brok no ni je para ni condition lama hundi hai ke btui ni je jingjal ngoi to mane bom hai brok no kok sar nai borok no kok sar musu bu chungbu सरकारी बोर्ड हो सिtung chong board ho tung ke ba jingni ma thaino bu chung bu rodi jini lama haino bu chung snai rodi ge bo haino ang musu ja uta sarkar na belai ke hambai dara ni bung sagar an bu mong ke amrita suba jamate ya ala na ang para khai tung ja bu ka hambai nugui man kana brok ni bukhani kok brok srai saka chini dofani tv o mai kana brok bu nangjagoi tongo jesukpana haste hapango tongdi titi edc wo tongdi phiaba borok ni je borok bu khoroksa butar borok bu dobino mantri minister jotono mano phiaba kok rowi simi klang thangbai bu je ganda prongka phaiwi bu to sambai phiaba pai thangkang ke tepes phai mai ke borok khopti bu khnamka belai no wana ma sungsa jeng taibo mai kana chini dofani tv mangpli jeng phunuknai oro parao kaise je jagao osubidar subir jingjal tongkhang ke jeng bai contact khlaidi jeng mai ke lukurong ni bangi phunuknai jotona no hambai